Jadi gabe majalah Horas ma akup ni nagabe. Tamado hita parjulo madok mauliate tuadupan di debata natongtong di dungane hita dingulutta boy hita marhay pason di ulauta di partikyanon. Didok na tua-tua gokodo siadupan jujudo sialusan. Dihamo suhut paranak nang suhut parburu. Disojong-jong dohami marnatapak ima sian huria HKBP anugrah. Ima namakalason ulauta ditikyon. Didok na tua-tua ditaba hautoras. Biray may gabitang ganibalatuk. Tung sotorop sopi gabi naro sian huriata HKBP anugrah las marohamu majakon. Jadi dihamu pangoli do tolana dison dohonon nami do tuhamuna na dua. Selamat bersukacita dan selamat berjuang. Buasa di do songone alana di namengarungi di sada keluarga ikon adong do perjuangan. Takulat berbahagia, alay adong perjuangan. Perjuangan tay matabain nalahu mga lugahon go luta di parlumatang gaon marhite marpagiduan mahita tuadopan ni dedabata. Jadi dohonon nami ma songon hatani na tua-tua namadokon tubuh malaklak do sikoru didolok ni purbatua tubuhan anak tua burmahamu dongamu saur matua finatikon hujur tujolo ni tapian manang tatu dia pihamu mangalaka sa itu si mahamu dapotan parsaulian. Sita batua din na parlingguman di dekimamok amat tadi watado na martua tung salut na mahamu di pasu-pasu sahat-sahat ni sulu sahat may tuwotian na di tigaras nunga di pasat tamu ima ulaun adat tabatakon dot majalo pasu-pasu siap bagas colon itu hatta marhite na posona say sahat may tupanggabean sahat nang tu parholasan. Jadi dison songon namanupaki hami di tikyon tung sosadia pe anon naboy di pasat tami sian parhalado nang ruas sa KPP anugrah ima songon manupaki di ulauta di tikyon las maruhamu dohonom masongan hatan nina tua-tua naman dokon titi manatinopa hudung ay lais ni jabu tung sosadia penabuhi terpatu pahami say gudang ma pinasuna Oma haroroni pungatta toro sopiga penaro om ala situasi nungain gudang na marulaon marbohaben ma. Jadi perjolo ma tu pengantin. Selamat buat pengantin. Tujulo anon sa di pasu-pasu Tuhan mas hamuna di parumah tanggol muna. Dilihat tu mahamuna satop ina dililiti adorna asa marlas ni roha hita tu tahun depan. Jadi tu sonop pe haroro nami sian tonga-tonga di bungat ta esten noro las maroha muna. Jadi adong do di patupa bungat ta sian sepakatat tadi sian dos norhat tadi. Otik sesuai dia penong nana pinatupa ni bungat ta songon na dokon itu tua si titi masih gopa golang-golang para hukna. Otik sesuai dia na pinatupa ni bungat ta Tuhan debatama manggohi pas-pasunan. Imajo hata siak kami siak tonga-tonga di pungat tak mau lihat ya. Amang paddename naing majalang mahami tu suhut paranak do suhut parboru songoni nang pengantin badamang magodang nau parkusi. Yesus kekasih jiwaku.
Satu dua. Pangarade ma kita sian punguan mani huruf sama batam. Doa tubuh nami parna sebatu aji. Roma ita. Boruna do berena itu bere. Sampai ita. Apa kita? Mani huruf boru bere. Do punguan parna sebatu aji boru bere. Sampai ita. Terbaca itu ramai ita. Serpat jalan. Salvi, horora tuma bolongan di tapun di tuan di parmituda. Terpilih kau diadat perhidayaan dan dihukum ditenggoi, luhut mahu mate berpamereng nada. Hey, nama samana. Hey, nama samana. Dai di salvi, tengo na tuma boni gotaida. Ororo mengira sepera panda. Hai di puri dori sasada. Amat sai surero maringoi, sudah kenyang hilang di puri. Tengo nanti untuk anira, nunga berhilang di petang di parmitu. Sa poma, tengo rai, sika toma, amore, la. Semangat kamu bermusik kami. Hey, nama samana. Hey, nama samana. Dai di salvi, tengo na tuma bodi gotaida. Ororo mengira, soy para panda. Hai di puri, dori sasada. Amat sai sunero merengoi, sudah kenyang hilang di puri. Tengo nanti untuk anira, nunga berhilang di petang di parmitu. Sa poma, tengo rai, sika toma, amore, la.
Peita. Tidak sama persekian.